mommy, ha? Yay! I hold you, I hold you. I'm on the top of the world. Oh, Diyos ko, Lord. Oh my Kung alam niyo lang nararamdaman ko, Diyos ko, nakain ko na pati buhok ko. my God! Dito na kami sa ano, my God. Nandito kami sa tuktok, my goodness. Ako din ako sasakay. Ay, naku, first time din natatag ako sasakay ulit. Go down there. Na, down there daw. You want to go down? No, we'll make a rectangle down there. Eh, you also. Ipo. At sinuod, gusto nung nanginig ba akong kamot, gusti. Nanginig kami. I don't make Ay, a Diyos ko, Lord, din ako sasakay ulit. You not. Layo pa ba ito? Okay na, papadulong na dito. Dito, dito. Ay, guy! Ayun, nagdan mo! Di na. Uy. Agdihara na siya kutob. Dito pas tumuy kayo. Ano pa tumay? Maikot pa. Kinanglan duha ra gyud unta day ni gusti kay. Tulo ni, tulo. Tulo. See, they have kids, oh. See the kids. Hello, hi. Hi. Hi there. Hi there. Where's that? Ayun, nagdan mo pa. Oh, nice. Ginuo ko. Cute ko Eh, hi. Tulo ni gusti.